Aswa mallulla majella mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillakunta rurana kaynata chaykanchik Rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan kachkanchik riki 16 diciembre killa wawqillakunta paykuna 16 kachkanchik lunes punchaw killachay punchaw niykuta riki chaynaqa riki willakuykuna riki wawqillaykuna paykuna kay punchaw paqarin kay punchawkuna anchallataña paray karamuchkarqa riki wawqichallay panichallay hinaspa riki wakiqninchikta kusirichiwachkanchik wakiqninchikta llakirichiwachkanchik riki wawqillaykuna paykuna kaqayka yunka lawman wawqillaykuna paykuna mana yunka lawman sino que mayuq lawman chaytaraq qallasunchik mayuq lawman Iskuchaka mayuq chay lawman wawqillaykuna paykuna nishuta pararamuspan lliw riki tiurullan ñanta ñan riki kay kilómetro 175, kilómetro 210, kilómetro 215 y kilómetro 230 nisqan lawkuna wawqillaykuna paykuna ancha yakupa riki hawan pasasqan karullan riki tiyusqan karullan riki wawqillaykuna paykuna putu yaku putka yaku riki llapanta pasarullan hinaspa riki mana riki dejanchu carrokuna chaynin purinanta aqullataña allpallataña linkallataña ruwarqarun riki chay ancha para riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaynata nichkanku kay transporte de este pasajeros o transporte carga chaykuna riki restringido nichkanku riki ima ninan chay mana riki allintaqa pasallachkanchu ñuqaqa pisi pisilla pasachkan wawqillaykuna panichallaykuna ancha parakuna riki kay punchawkunapi kaykullan riki wakiq nichkanku ya lliwñam paraqa mancharachillawanchikña nispata pero katiq kusiypaq ri wawqillaykuna paykuna kay parakunawan riki anchallataña riki kawsayninchikkunapas wiñarichkan sumaq sumaqta pari wak lawkunapi ña mitupachkanña kunapi ña yakupachkanña chaywantaq wakin agricultores mancharisqa kachkanku kaynallaqa riki timpurusunchik llumpaytañataq ma yaku hikutakaykamullan nispataq riki ninku wawqichallay panichallay. Manaya parallachu, manaya parallachu chayraykullachkan llaqtanchikkunata wawqillaykuna paykuna riki kay vía Los Libertadores, vía Huancavelica, Santa Inés, Castro Virreina, chaykuna wawqillaykuna paykuna ancha lasta chawpipi rikurirullan, ancha lasta, ancha ruyaqllaña wawqichallaykuna panichallaykuna kunan punchaw riki lunes 16 de diciembre achikyaruran riki llapa urqunchikkunapas ruyaqllaña ruyaqllaña kay sector Santa Inés, sector Castro Virreina riki Choclococha ninchikta chay muyuriqkuna ancha ruyaqllaña riki wawqichallaykuna panichallaykuna apachitakunapas igual ruyaqllaña chirichaykamuchka riki qunicham kachkarqa qunicham kachkarqa pero kay lastaykusqanwan ha tenido riki lastaykusqan causa wawqillaykuna panichallaykuna anchallataña chiriykamullachkan riki mana nishu chirichu sino chuku frescura chiri riki wawqillaykuna especial chiricha riki quniniqchapi riki refrigerador kichaykunki chiri chiricha wayracha wayracha paracha chuqacha anchayna pero mana chayllachu astawanqa kay wayrakunapas wayrakunapas kay Ayacucho lawpi ancha traviesollatañam ruwarqun riki wayrakunata polterakunata carpakunata chaykunata riki malograrullan chay wayrakunapas kallpawantaq kay punchawkunapi. Mari, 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 mari kay programallanchikpi chayñataq wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay uchuraqay lawtapas ruyaqllataña rurarun wawqichallay panichallay chaynataq invernaderos nisqankunatapas lliw perderachinman kasqa. Arí chayna pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huanta provincia, Huanta distrito Uchuraqay nisqan lawta anchallapas ancha runtu para chayarun hinaspataq lastantin wawqillaykuna pallaykuna alto urqu lawkunataqa chaypi riki perderachin wawqichallay panichallay tarpukuykunata, papata, mashwata, uqata, ullukuta, habasta, arwihachakunata y wakiqkunatapas incluso chay fitotoldos de fresa chaykunatapas lliw riki perderachillanman kasqa wawqichallay panichallay chayñata riki uywakunatapas hapirunsi riki uywakunatapas llamachakunata, ovejachakunata, vacakunata chayta riki hapirun chaynata sachakunatapas wakin sachakunaqa anchallataña wayta chaykullachkarqa rururichkarqa chayta riki lliw taspirullan wawqichallay panichallay chaynaqa comunidades kay Uchuraqay, Iquicha, Hatupata, Churumarka, Huaynacancha, Janjayllo, Cercán, Choquehuisca, Kuyna y Macabamba. Chaykuna wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuy chawpipi rikurirullan, chaysi paykuna mañakuchkanku riki hatun kamachikuqkunamanta yanapakuyta, tanto gobernador regional, tanto gobierno provincial y gobierno nacional yanapaykullawachunku kay lliw tarpukuyniykutam perrerachipullawanku kay ancha lasta kay runtu para chikchi para chaykaramuspa nispata riki rimarikullachkanku llaqtakuna. Chaynata riki wawqichallay panichallay mana chayllachu mana chayllachu kay Huanta altunkunapas kaqayri kay rasu willka wawqichallay panichallay hasta rasu willkapa riki ancha lastasqa rikurirullan, ancha lastasqa aswantaña paykuna rasu willka una unaymantaña ruyaq pachachanwan ruyaq punchuchanwan churakuykun yapatawan anchapa riki chullusqañam karqa puntakunata siempre ruyaqllaña punchuchayuq kaq riki kay ruyaqllaña sumaqllaña qawakuq, pero chaymiki kunankunamanqa riki kunan kay hamuq watakunamanqa chinkarurqa paqwaychata uqillaña qawakurqa riki yanallaña uqillaña qawakurqa, pero kunanmanqa kaqlla riki wawqillaykuna pallaykuna sumaqllataña ruyaqllataña pachakuykulla, mana chayllachu astawanqa kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna llapa urqukunapas puyu puyu yana puyu chawpillapim akchiykullanku yaqa imaynaraqchu wawqillaykuna manchakuypa chaykuna pasallanki tutayayta ñaqa temprano chay pachapi rirqaniku carropi hinaptinmiki tutayaqlla wawqillaykuna pallaykuna 10 metro mastaq mana rikukurqachu carreterapas carrokunapas chukarunanmanta wawqillaykuna pallaykuna allillamanta carrokunapas puririrqa riki achkinta ancha anchata rataykachispa chay luz nocturna ninku chay achkita riki churakuykullarqaku wawqillaykuna pallaykuna y chaywantaq riki kay carrokuna kay Vía Libertador nisqanpi purichkarqaku kay Ayacuchoman lluqsiykullapa wawqillaykuna pallaykuna kay Huascaora, Rancha chaynata riki chunyaq waka alto urqu lawkuna chaynata riki Sallali tukuy chaykuna wawqillaykuna pallaykuna ancha ancha puyu chawpillanpim kunan punchaw chisiyaykullan tardilaman tumpata kichakuykullarqa, pero kay chisinkuykama hinallam urqukunaqa lliw pasaq muyuriq wawqillaykuna paykuna puyu chawpillapiña tarikullachkarqa. Ñuqapas tumpata mancharini kay urqukunaqa paqway puyupa tapasqanqa rikurirullan nispa riki qawakachakullaspa riki nillani. Chayna wawqillaykuna pallaykuna tarikullarqa chaynata riki urqunchikkunañataq urqunchikkunañataq lastasqa riki kakullan runtu parapa atipasqan karullan. Ichaqa riki wawqichallay panchallay tarpukuykunata afectaykullan uywachakunata afectaykullan riki kayna ancha sachakuyta riki chaskiykullachkanku llaqta masinchikkuna. Mari, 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 wawqichallay, panichallay, chaynataq chaynallataq kay joven, kay mozo, wawqichallay, panichallay, kay Ichu Mayo nisqanwan Huancavelica lawpi, waka hina Huancavelica llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna pawakuykullanman kasqa. Imata haykata maskaspaya wañuyta maskaspachu chay pawakuykullarqa chaynata ninku riki wawqillaykuna pallaykuna más o menos 5:45 de la tarde chay horata wawqillaykuna pallaykuna sinkarullasqa upiarullasqa hinaspa riki kay Ichu Mayo nisqanman pawakuykullarqa chay riki kachkan kay inmediaciones Malecón Virgen de la Candelaria del barrio de San Cristóbal de Huancavelica lawpi. Chaysi riki wakiqkuna rikuspanku qaparillasqaku vecinokunapas chaypitaq riki hasta ventanchankunata punkuchankunata riki qawarimullarqaku chaynata riki huk llaqta masi riki asuykullarqa allillamanta hinaspa riki pawaykuptin qipanta qatiriykuspa paypas pawaykullarqa hinaspa riki chay yakumanta hurquramullanman kasqa riki chaynata riki mana wañunanta deqaykullanchu astawanqa hurquramusqa riki qiqipananmanta wawqichallaykuna panichallaykuna. Mari, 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 wawqichallay panichallay kay noticias de la naturaleza kay pachamamanta, ¿no? Wayra parakunamanta ña willakuykullanchikña, Senadopipas niwachkanchikta riki imaninchikta kunan kaypi a ver Vamos a dar pronósticos del tiempo. Huk ratuchalla nublado. Puyullañam kachkan, puyullañam. Cualquier momento wichirimunman, wichirimunmanchu imaynataq chay. A ver, qhawarikusunchik. Wichirimunanta, mana wichirimunanta. A ver, hoy martes, a ver, hoy. Kunan punchaw, si paqarinkuna mincha. Oh, kay semanantin parakullanqa wawqillakuna pallakuna jueves punchawtaqa rayuntinkunaraq. Chaynaqa para suyallawachkanchik kay punchawkunapi hasta sábado domingo, mama, tayta, chillay tayta. Chaynaqa qhawalla kananchik yanqañapaq chakrakunapipas rayo imawachkaswanchik, chaykunamantapas waqaychakuspa, waqaychakuspa wawqichallay panichallay tarikullananchik. Kaynayqa willakuykuna, willakuykuna chaykamullachkan. Kunanñataq kay parte justicia nisqamanta rimarisunchik wawqichallay panichallay. Kay equipo especial EFICOR chaymi riki kay pasaq fiscalpa unanchasqan riki tayta Castillo investigananpaq riki kay sutin riki equipo especial de fiscales contra la corrupción del poder nispa riki. Chayta riki kunan kay mama fiscal puñuykarachin, kay mama fiscal Delia puñuykarachin, chinkaykarachin kay Delia Espinosa, paymi kunanqa actual fiscal de la nación wawqichallay panichallay. Hinaptinsi kay puñuykachiswan kay yanqa chaykullasqanwan riki wichikuykun kay investigaciones contra tayta Castillo, contra mama Boluarte, tayta Karilyn López y contra los niños, los huayquis en la sombra. Chaypita rikullachkan riki tayta Nicanor Boluarte, entonces paykuna investigación paykuna wichirin riki kay asuntowanqa wichirachinku riki Rafael. Chaymi nichkanku riki waka chaypi llank'aqkuna ankay áreata chinkachisunchik, no es cierto, oficinachu wichqakurun, pero área ima ña funcionachun nispa riki llaqta masikunaqa pinsapakullachkanku, pero panchalay kay kari karita nichkanchik, kari karita rimakullachkanchik. Kaypiqa riki manera imaynanta yaqa paykunaman sayapakuq hina kay mama fiscal Delia Espinosa riki institucionkunata riki saruykullachkan, sarupaykullachkan, ñitipaykullachkan, pero ninchikta riki quizapa riki payta engañachkankupas riki imaynam ñuqallanchikta engañawarqanchik chayna riki panchallaykuna. Ma rimari ma rimari kay programallanchikpi. Imañay warmakunatapas pasaykullachkan, imañay haykañay warmakunatapas wawqillakuna paykuna hasta chay uña warmakunapas wañuchikuyman chay suicidio nisqanman chay usqanwanqa. Wawqichallay panichallay sexto gradopiña kachkarqa primarian tukusqaña tarikullachkarqa kay tayta Joseph. Entonces chaynachi mana kasuspa riki asuykullanman kaq oy manachu imana chay partakullanchikñachu. Entonces wawqillakuna paykuna kaypi niachkanchik warma riki venenasqata tomarullanmanku karqa. Ahí está, nichkarika. Más o menos 16 de diciembre de 2024 huk A ver, vamos a mejorar. Entonces, nichkarqanchik estudiante de quinto o sexto grado, ¿no? Sexto grado de educación primaria. Ari wawqillaykuna panichallaykuna nichkarqanchik riki warma sexto gradopi kaq warma riki wañurachikunman kasqa warkukuspan imaynanpi astawanqa riki tayta mamansi riki nisqa amam promocionkunaman rinkiñachu nispa riki kunan último pago riki nispataq nichkanku riki claro kay partepi riki. Bueno, kay kunan punchaw 16 de diciembre kay warma riki iniciales AB estudiante de según kay willakuy chayamusqanman hina wawqillaykuna paykuna ay kay warma riki Kay willakuyman hina riki wawqillaykuna pallaykuna kay warma iniciales A B estudiante sexto grado de educación primaria riki wawqillaykuna pallaykuna chay colegiomanña pasaq chay fiesta de promoción taña ruwarqaku chay riki taytan nisqa mana kanchu mana uriaqchu chay fiestakunaman nispa. Chaynapi kaykuna riki pasaku wawqillaykuna pallaykuna kikillan riki wañurachikullanman karqa. Más bien riki a ver si se le facilita lo que es. Chaynaqa kay fiesta de promocionman kay warma iniciales AB 13 watayuq mana riki taytawan prohibikutin rinmanchu karqa. Hinaptinsi riki kaykunata riki ruwarullanman kasqa. Chaysi riki tayta mamawan yanqamantapas peleanku. Yanqamantapas ñachaw chaynaqa riki yanqamantapas kachkanqa yanqa muyu uma muyu. Nichkarqanchik riki wawqillaykuna pallaykuna papan tayta mama riki seguro mana qullqi karqachu riki riki manam chay promocionkunaman rinkichu nispa niykullarqa. Aynaptin chay pasakurullanman karqa. Más willakuy, más willakuy. Chaynata riki chaynallataq wawqichallay panichallay ministro de Justicia paysi riki parlanman kasqa telefonollanta kay tayta José Inostroza nisqan o César Inostroza, José César Inostroza nisqanwan hinaspataq riki dejaykullan riki oh. Ña wawqichallay panichallay kay willakuytaq chayamun riki kay tayta César Inostroza riki hasta ministro justiciawanpas parlanwan kasqa riki chaynapi riki kay ministro justicia mana qatikachayta munallanchu kay tayta César Inostrozata riki paymiki tarikullachkan kay España lawpi ayqiruspan ari paytamiki sutinchachkanku jefe de organización criminal Cuellos Blancos del Puerto, organización criminal Los Cuellos Blancos del Puerto. Chayriki pasakullarqa kay año 2011 2018. Chaymanta niwachkanchik riki kay Cuello Blanco de Perú chayriki chay mana allinman churakullarqa riki tanto gobierno, tanto ejecutivo como legislativo. Wawqichallay panichallay. Incluso ninriki telefonoytapas cada rato hayapayamun mana. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay canal de televisión nacional nisqanpi riki chaykunata haypaykuruspanku publicaykamullanku kay tayta Eduardo Arana, ministro de Justicia, chaynataq kay ex juez supremo José de Inostroza, paykuna prófugos de la justicia. Chayna kachkaptinpas wawqichallay panichallay. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa pasakullanqa riki kay sasachakuy kay 2011 2018 watapi chaypi riki yaqa pachak mana huk iskaypi rimayllachu karqa riki pachak ni yaqa 200 llamadas telefónicas kanman karqa wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq kay tayta Arana y Walter Ríos paykuna riki parlanakurqaku hinaspataq riki ninku imaynatataq kay demorachiswanchik kay justiciakunata chay mana paykunapas atinaykunankupaq nispa. Según el reportaje tayta Aranastra Arana payriki qayanakurqaku. Chaypitaq riki wawqillaykuna pallaykuna parlayninmanku karqa kay Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna mana riki tayta Inostrozallachu kachkan riki kaypi involucrasqa sino Walter Arana, Gina García, William Queiroz paykunatapas investigachkanku por tema de corrupción. Chayllachu chay mana chayllachu astawanqa riki tráfico de panichallayma rimariki mas rimari kay programallanchikpi. A ver, a ver, ajá. Accidentes, wawqillaykuna pallaykuna, accidentes. Yaqa patallampiñas que empresa Mover Burrico wawqillaykuna pallaykuna taki apakullasqa anchay carro riki illallachkarqa kay kay, a ver, ¿dónde está su sector Curva Pata? Perteneciente a la provincia Tarma, carretera central Tarma, lado derecho, kay kaytaqa ruwaykamurqaku. Nichkarika kaqayrika al bus placa FA F4B nichkanta rika wawqillaykuna panichallaykuna. Nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna pasajero hunta riki yaqa hataripurusqa kay móvil bus nisqan wawqillaykuna pallaykuna Curva Char Karkapata nisqan lawpi Arequipa lawpi. Nichkariki kay bus chaynan karqa kay Oxapampa llaqtaman. Más o menos 4:15 de la madrugada. Nichkarqanchik kay móvil bus wawqillaykuna, pero más o menos 4:15 de la madrugada kunan achiyay pachapi kay sector Carapata nisqanpi yaqalla qaqata ripuykullasqa antirika autoridadkuna chaynasku paykuna yanapallarqaku wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programanchikpi mas rimari. Tukupananchikpaq hinaña riki wawqichallay panichallay tukupananchikpaq hinaña rimarisunchik kay tayta Waykimanta, Wayki Uskurima, mana wawqichu rimasun Wayki. Ya, manam qichwakunaqa chay Waykitaqa rimanchikchu, wawqi chayta rimakunchik rikaw. Ah, imam chay pasa. Ajá. Tayta Oscorima riki kunanqa piña piñasqa kachkan imaynanpi mana Congreso chay proyecto de ley de reorganización aprobación chayta parlaykusqa kasqanrayku. Mana kay willakuyninchikta, kay willakuyninchikta tukupaynin chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna Oscorima riki piña piñasqa kachkan porque mana chay proyecto de ley de reelección de gobernador regional nisqanta aprobaykullanqachu. Wak provincia, wak Limapi, anexokunapi. Porque mana aprobawanchu hayka kutin votankupas por insistencia. ¿Qué tal auto? Wawqillaykuna rimariyninchik rimayninchik programan chaykamuchik wasillaykiman llaqtallaykiman. Kaypita riki nichkan riki kay tayta wayki piñasqa riki manam kay gobierno largaykullawanchikchu ni rimayninchiktapas. Paykuna tayta Wayku Oscorima rikunan piña piñasqa kachkan congresistakunapaq mana chay proyecto ley reelección inmediata de alcaldes gobernadores nisqan riki pasanmanchu astawan chayqa riki. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikta tukupayninman haykuykullanchik tukupaynin paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamullachkasunchik ripukullani.